Aloha kākou. ʻO kēia ka cilantro. A ma mua, ua ʻōlelo wau iā ʻoukou, ua loaʻa iaʻu ʻumi wale nō ʻanoʻano. A no laila, ua pono wau e e hoʻoulu me ka makaʻala i ʻole e make, no ka mea, ua ulu hoʻokahi wale nō. Akā, mai kēlā mea hoʻokahi, ua loaʻa nō nā ʻanoʻano he nui loa. ʻEā, a aia paha kekahi mea hou aku i loko o ka hale. So, e, e kēia manawa, hiki iaʻu ke kanu i, i nā ʻanoʻano he, he nui loa. ʻEā? So, e, um, you know, 40, 50 paha ʻanoʻano. Hoʻokahi manawa. ʻEā? Um, ma hope paha, pono, pono paha wau e hoʻomake i kekahi inā, inā nui loa nā mea e, e ulu. Akā, um, i, inā ulu ʻumi wale nō, well, pēlā nō. You know, ha, hauʻoli wau i ka ulu ʻana o, o kēlā mau mea ʻumi. ʻEā? And, auē, ʻaʻole wau mālama i nā ʻanoʻano, just, just hoʻohana wale wau i nā ʻanoʻano. Yeah, pēlā nō, no ka mea, ua nui loa nā ʻanoʻano i loaʻa iaʻu. ʻEā? So, ʻo ia ke kumu o koʻu hōʻike ʻana iā ʻoukou i ka, i ka mālama ʻana i nā ʻanoʻano, um, no, no ka mea, um, hiki nō ke hoʻoulu me ka maikaʻi, you know. ʻAʻole pono e akahele. Hiki ke kanu i nā ʻanoʻano he nui loa. A he, he lepo hou aku kaʻu. Yeah. Yeah, and then just, you know, pono wau e, e, e hana wai. Um, kēlā me kēia lā, a na ke Akua ka hoʻoulu ʻana. No laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.